Ang puilao no koboknai dangsa sakao phainani bagwi Peace Loving Club ni President, the Mister Tapon Debbarma, dakti dakti dangsa sakao phainani bagwi nanang khabang khukbai ringhoro. Chini kwbangma chwng chini uanamung kotor uanalai tongmani bisingo phano, mwkhang somlaimung kotor somlai tonglai phano, chwng chini bisi kwtalno lamsok laimani thangwi tongo. Saimano kebono khukai sanani nangya, jotoni bwkhaono bwkha dulaijak, uanamung kotor uanajak. Aboni bagwi tini obo hai, oboni slai teibo panda naithotok wngnani tongmani. Abo keboni dusiya chini kwpal hamyani bagwi chwng tini obo hai jwngjalo kwlainani nango. Hai phano takhuk tei bukhuk, chini o bisi kwtalno lamsok mungni panda. Oro tini rwchapmung tei mwsamungni pandao chwng sokpaikha Yarwng musical bodol kwbangma rwchapnai, the Kokborok best playback singer, the Kokborok, belai rwchap kwrwng chini most senior Kokborok singer, actor and most comedian of Kokborok, Bisudev Koloi Chimlang bobo tini phaijak, naitongdi. Phaidi hwnkhe chini oro tini Yarwng musical bodolni bwkhaktwi chwng kaisa chini bisi kwtalno rwgwi chwng oro calendar swnamkha. O calendar norok kebo painani muchungwi tongkhai norok pai mannai. The only 20 rupees khoknwi si. Phaidi hwnkhe ang dakti dakti ringnai Peace Loving Club ni joto adong no ringnai. Tei aboni slai swkang ang ringhornai dakti dakti phaidi nini bodolno tubui Peace Loving Club ni President Mister Topon Debbarma dakti dakti phaidi chini pandano chwng chengnai. Tei joto club ni executive body members jotono phainani bagwi norokno khabai khukbai ringhorwi tongo. Chini Yarwng musical bodolni bwkhaktwi chwng kaisa calendar swnamkha chini Tring bisi kwtal, chini Tring no rwgwi. O calendar norok paimano khoknwi si, haya khe bai 20 rupees, haya khe bai 20 taka. O, kebo painani muchungwi tongkhai ayang tolao thangwi norok paimano takhuk sem aro achukjak, bukhugo kapai thupjak bono phalano. Jorano yapharnai Peace Loving Club ni President Mister Topon Debbarmano ang mic yapharnai bongni khlaitai khlainani bagwi hambai. Hambai jotono. Chwng oro tini chini Dainmara kami hoite organized by Peace Loving Club hoite bisi burung burung no Tring o school ma to chwng khai tongo. Taklaini chini Tring panda hwnkhe kisa juda wngkha. Tamoni hwnkhe chwng nwng jotono saimano chini thanai kisa swkang CAB o bill no twiwi chini o Tipra hani chini Tipra hani borok obono oppose khaiwi chwng kisa kha duma phunukna bagwi chwng, phunukna bagwi chwng taklai aswk khom dom khai maliya agini kahai. Tamo khe chwng hai phano tini tabukni simi chwng horni 12ta jora o program no chengwi chwng mwthagwi ma rwnai. Chwng obono nwng thani nakarmung taklai chini o Peace Loving Club o chwng norokno nakarjao, chwng taklai norokni bwskango hopung aiwi tongwi manliya. Chwng horni 12ta ni bisingno o program no mwthagwi ma rwnai. Hwnkhe chini panda tabukno arombo wngnai. Chini oro phai manjak chini Yarwng Bodol musical team rok tai rwchapmung tai mwsamung kwrwng kwrwng twiwi norok je somoi rwjak, somoi khajak jora twi naiwi jotono kaham kwrwng khe walaiya sulaiya khe nogo kaham kwrwng khe thana bagwi chwng chini committee hoite norokno kha bai khu bai norokno kobokjago. Jotono kaham kwrwng khe nogo thangwi thana bagwi. Hwnkhe chini program tabuk chengsinai, chwng borokno tabuk mic yaphar rwsinai. Hambai. Hambai tongrani hwnwi sajak tingo. Chini Yarwng Musical Bodolni bwkhaktwi o Peace Loving Club chwng jethani panda khaio, arono chwng chini memento kwlango. Omo haino chini Yarwng Musical Bodolni bwkhaktwi chwng ta memento yapharnai. O memento yapharano chini Tripura hasteni belai rwchap kwrwng, the most senior, the comedian and actor, chini takhuk okra Bisudev Koloi. Yapharano Peace Loving Club ni President Mister Tapan Debbarma no o memento yapharnai. Tei oboni yagulo chini Yarwng Musical Bodolni bwkhaktwi kaisa chini bisi kwtalno rwgwi calendar swnamjak. O calendar no chwng yapharnai joto o tangsa sakao bachajak chini Peace Loving Club ni adong song, adong okra song. Chwng borokno kaisa kaisa khe chini Yarwng Musical Bodolni bwkhaktwi je calendar swnamjak abo chwng yapharkha, yapharwi tongo. Kebo o calendar painani muchungwi tongkha, ang tolao phalwi tongo 20 rupees, saya kaba 20 taka khoknwi si aswk baino mannai. Hambai, yapharwi tongo takhuk Birojit, Yarwng Musical Bodolni program arranger, manager and bass guitarist. Hambai, o jora kaham chwngno rwmani bagwi Peace Loving Club ni joto secretary, joto president, adong sokrokno on behalf of Yarwng Musical Bodol ni wngwi paiphlaiya hamjakmung yapharo bisi kwtalni mung bai.